Soalan yang pertama. Ini ada kaitannya dengan jawaban Ustaz pada hari Isnin yang lalu. Pak Ustaz, dikatakan tadi, semua tempat dikira bersih. Boleh lakukan salat asal najis ainnya tak kelihatan. Tapi macam mana di tandas-tandas awam, masjid, ada baldi kecil berisi air. Kita pun tahu biasanya orang tersesak, mau kencing, dikhawatiri ada air kencing masuk di dalam baldi. Hadirin dan hadirat, kita dah jelaskan bahwa keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Allah tidak beri kepada umat-umat terdahulu. Satu di antara tujuh itu, satu di antaranya dari tujuh itu, Allah bolehkan mereka untuk sujud di atas permukaan bumi. Tanah ini kita boleh sujud, kita boleh salat maksudnya. Di atas tanah, di atas rumput, boleh. Ini keistimewaan yang Allah bagi kepada umat akhir zaman. Itu sebabnya pemandangan seperti ini biasa kalau kita hidup di negara Arab. Dalam perjalanan padang pasir, kita berhenti sebentar lalu kita salat. Biasa. Walaupun perkara itu tidak biasa kita lihat di Nusantara. Tapi kita kena ingat, agama Islam macam itu. Kita tidak boleh katakan, takut nanti kawasan yang kita salat dan sujud itu dulu pernah ada tai ayam, tai kucing, tai anjing di atasnya. Inilah gunanya kita belajar formula, kaedah. Segala sesuatu adalah bersih, kecuali jika ada bukti bahwa di sana ada najis. Tanah yang lapang, tak ada apa-apa najis, salat saja di sana. Dah dianggap bersih dah. Barulah tanah itu dikatakan bernajis bila ada nampak tonggokan najis di situ. Baru. Ini sama dengan pertanyaan ini. Bimbang Ustaz, kalau ada percikan kencing orang ke gayung itu, macam mana ya Pak Ustaz? Subhanallah. Sesuatu yang tak perlu ditanya. Ini menunjukkan yang bertanya ini tak faham kaedah. Al-aslu fil asya' mubah. Segala sesuatu dalam semua perkara adalah boleh. Sehingga datang larangan dari Nabi. Iaitu bila ada nampak najis, barulah najis. Ingat, yang kita selalu berfikiran, alah ini najis, ini najis. Ini semuanya waswas syaitan yang sengaja ingin menyusahkan kita. Agama Islam, agama yang mudah. Yang kedua, Pak Ustaz, murabbi. Saya hendak tanya konsep berdakwah untuk mengajak sanak saudara kita dan kawan-kawan yang kita sayangi. Kita kongsikan WhatsApp mereka. Kuliah Ustaz setiap hari. Tetapi mereka tidak blue tick. Tidak ada tanda biru menandakan mereka buka atau mereka baca. Kita tak nampak itu. Padahal kita tiap hari kirim. Adakah kita perlu
terus kongsi atau stop saja. Karena tidak ada blue tick. Cukup dikongsi kuliah ustaz dan ustaz sunnah lain di Facebook dan status kita saja. Hadirin dan hadirat dalam berdakwah ini, ingat satu kaedah yang diperkenalkan oleh Dr. Yusuf Al-Qaradawi rahimahullah. Yang menjadi ukuran di sisi Allah sampai di mana kamu telah berdakwah, telah menyampaikan kebenaran. Bukan yang menjadi ukuran berapa banyak orang yang ikut kamu. Dulu pada peringkat awal berdakwah 1980, 40 tahun lebih yang lalu. Kita dicemooh, kita dicaci. Tak banyak yang mau ikut. Tapi kita tak pernah serik, tak pernah give up. Teruskan saja. Tapi alhamdulillah, setelah 30-40 tahun kita berdakwah dengan cara seperti ini, dengan menulis, alhamdulillah, sudah mula banyak orang-orang yang mau ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam dakwah jangan give up. Ingat selalu, yang menjadi ukuran di sisi Allah, sampai di mana kamu telah sampaikan kebenaran itu. Bukan yang menjadi ukuran di sisi Allah, berapa banyak orang yang ikut seruan dakwah. Bukan itu yang jadi ukuran. Mudah-mudahan dapat difahami. Teruskan. Yang ketiga, Pak Ustaz, ada kawan-kawan saya kata minum susu kambing itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kawan-kawan cakap itu sunnah Nabi. Saya kata itu kebiasaan orang Arab. Sebab Abu Lahab dan lain-lain pun minum susu kambing juga. Betul? Saya kata ibadat saja yang sunnah. Susah hendak berdiskusi dengan orang sebegini. Sebab ada yang jual susu kambing. Hadirin dan hadirat, khasnya penanya, Ustaz ingin jelaskan sedikit. Sunnah Nabi bukan hanya ibadat. Cara makan Nabi, cara masuk tandas keluar tandas, cara tidur Nabi. Semuanya ada sunnah Nabi. Bukan hanya terbatas kepada ibadat, salat, puasa, zakat, haji. Sebab kita tahu, Islam adalah way of life. Cara hidup. Cara hidup yang paling baik adalah cara hidup ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibadat seperti yang Ustaz telah jelaskan ada dua jenis. Ada ibadat am, ada ibadat khas. Ibadat am definisinya ismun jami'un likulli ma yuhibbuhullahu wa yardah minal aqwali wal af'al az-zahirah wal batinah. Ibadat am maknanya segala aktiviti dan kegiatan kita setiap hari mengharap redha Allah, sama ada dalam bentuk ucapan atau perbuatan, yang zahir dan yang batin, semuanya ibadat.
Ibadat khas pula yang biasa kita istilahkan dengan ibadat salat, puasa, zakat, haji, umrah, tawaf, sa'i, itu ibadat khas. Cuma beza dua ibadat ini, ibadat khas panduan dari Nabi itu detail, terperinci. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Naik haji, dari mana kita miqat, macam mana tawaf, bagaimana sa'i, bagaimana melontar jamarat. Disebut oleh Nabi secara detail. Tapi ibadat am ditetapkan oleh Allah dan Rasul dalam bentuk am. Tidak rinci. Secara global. Umpamanya, jual beli. Ibadat juga. Tapi ditetapkan oleh Allah, jangan ada tipu menipu. Penjual dengan pembeli, mesti ada saling reda meredai. Umum saja. Macam mana caranya, kita boleh buat. Walaupun tidak ada contohnya di zaman Nabi. Jadi berbalik kepada pertanyaan. Hatta makanan, minuman, ada yang disebut dengan sunnah Nabi. Habatus sauda, madu, dan lain-lain. Itu dikatakan sebagai sunnah Nabi, karena Nabi galakkan. Kembali kepada masalah susu. Nabi SAW memang tidak pernah suruh kita agar minum susu kambing. Tapi kita kena ingat, terdapat hadis yang sahih. Nabi sangat suka kepada susu kambing. Nabi sangat suka. Itu sebabnya Abdullah bin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, beliau punya prinsip, beliau akan buat apa yang Nabi suka buat. Begitu penjelasan dari beberapa orang mufti tentang susu. Insya Allah apabila kita minum susu, khasnya susu kambing, disebabkan karena susu adalah minuman kegemaran Nabi, kata para ulama, di sana ada nilai pahala, ganjaran, karena kita mau ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanpa kita menafikan, ada setengah orang pantang, dan bagi mereka berbahaya bila minum susu tersebut. Sebagaimana Nabi Yaqub, beliau ada gout. Beliau tidak mau minum susu onta. Sebab susu onta membuat goutnya menjadi lebih sakit, lebih berbahaya. Beliau malah haramkan ke atas dirinya susu onta, bukan untuk orang lain. Itu masalah pengecualian. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, saya telah ditalak, diceraikan oleh suami dengan talak satu. Masa iddah ini, masa saya iddah selama 3 kali suci atau 3 bulan, boleh lagi ke suami itu dekat-dekat dengan saya? Suami dekat-dekat dengan saya. Masa iddah. Talaknya talak satu ya. Lalu saya marah Ustaz pada suami.
yang asyik dekat dengan saya, malah nak pegang sampai pipi saya pun mau dipegangnya. Kebetulan kami sama-sama menghadiri majlis apresiasi anak-anak di sekolah kemarin. Ringkasnya, suami istri sudah cerai, talak satu. Suami ingin dekat-dekat. Bolehkah Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kedudukan istri yang masih lagi talak satu atau talak dua, yang dipanggil dengan talak raja'i. Talak yang boleh rujuk. Satu dan dua. Kalau tiga tak boleh. Tak boleh balik. Nah sekarang talak satu. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada surat Al-Baqarah ayat 228. Firman Allah, wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dzalika in aradu islaha. Apa artinya? Suami-suami mereka lebih berhak untuk kembali kepada isteri yang dia talak, talak satu dan talak dua, bila dia menginginkan perbaikan. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu, isteri-isteri mereka, suami-suami mereka yang telah talak mereka, ahaqqu, lebih berhak kalau dia ingin rujuk. Sekiranya dia menginginkan baik kembali, mengenang anak dan lain-lain. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, bila kita bercakap tentang rujuk, sudah dikategori sebagai rujuk apabila suami itu melakukan jima' dengan isteri. Yaitu rujuk dengan perbuatan. Oleh sebab itu, isteri tidak boleh menolak bila suami ingin kembali. Apalagi hanya sekedar pegang-pegang, sentuh, tidak haram. Jika dia punya hasrat ingin kembali, ingin berbaik-baik kembali. Lihat ayat 228. Oleh sebab itu, Ustaz selalu menasihatkan kepada couple, pasangan, bila timbul masalah seperti ini, rujuklah jabatan agama terdekat. Sebab apabila rujuk nanti, dia ada peluang sekali lagi. Sebab Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran, at-talaqu marratan. Talak dibolehkan 2 kali sahaja. Bila terjadi lagi perkara yang tak diinginkan, terjadi lagi perceraian, boleh rujuk lagi. Tapi itu yang terakhir. Bila kali ketiga, tak boleh rujuk. Kecuali apabila isterinya telah kahwin dengan suami lain.
dan telah cerai pun baru boleh kawin kembali, bukan rujuk. Demikian penjelasan Ustaz. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Pertanyaan yang kelima. Pak Ustaz, ada satu video di mana Ustazah pesan kalau balasan pahala Ustaz dah pesan. Kalau pahala sesuatu amalan itu luar biasa, besar kemungkinan hadis itu tidak sahih. Saya hendak kepastian dari Ustaz kalau boleh. Terima kasih Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, pada Ustaz telah dikirim satu video, yaitu bila kita baca selawat bersamaan dengan 100,000 selawat. Okey, subhanallah, boleh, masya-Allah. So, selawat yang saya baca Coba dengar. ini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu taslima biqadri azamati zatik fi kulli waqtin wa hin. Subhanallah. Saya dapatkan ini saya dapat ini daripada Maulana Syekh Hisham Kabbani. Subhanallah. Siapa yang membaca satu selawat ini, ianya bersamaan dengan 100,000 selawat. Masya Allah. So, jom saya... Hadirin dan hadirat, bila baca selawat yang satu kali itu, sama dengan kita dapat pahala selawat 100,000 kali selawat. Tanpa membawa fadilat itu dari hadis yang sahih. Bukan hadis pun. Dia hanya sebut dia dapat ijazah daripada Kabbani. Semua kita tahu, nama tersebut adalah ketua tarikat tertentu. Hadirin dan hadirat, satu kali selawat sama dengan 100,000 kali selawat pahala yang kita dapat. Yang datang sahih dari Nabi SAW, man salla alayya marra, sallallahu alaihi asyara marrat. Siapa yang bersalawat kepadaku satu kali, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Salawat daripada Allah maksudnya Allah cucuri rahmat dan berkat. Hadis sahih. Nabi juga pernah sebut bersalawatlah banyak-banyak pada hari Jumaat. Karena fadilatnya lebih besar daripada salawat pada hari-hari biasa selain Jumaat. Hadis sahih. Tapi sekali salawat ke atas Nabi dengan salawat tertentu yang bukan datang pun dari Nabi, sama dengan 100,000 kali salat. Ustaz yakin ini bukan hadis yang sahih. Bukan datang dari Nabi. Kita kena ingat, bila menyebut tentang fadilat atau keutamaan sesuatu amalan, dia menyangkut perkara gaib. Dan perkara gaib tidak ada seorang pun yang tahu, kecuali Allah dan Rasul. Allah yang maha mengetahui perkara gaib. Kalau sebut tentang fadilat ini, yes, kita yakini. Kalau Nabi SAW ada menyebut dalam hadis yang sahih, yakini. Sebab berdasarkan ayat 3 dan 4 surat An-Najmi, وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيُ يُوحَى. Nabi tidak bercakap berdasarkan hawa nafsunya, tapi semua percakapan Nabi adalah wahyu. Selain Nabi, semua tidak ada yang maksum. Jangan yakini amalan seperti itu. Jangan yakini.
Pak Ustaz, bolehkah saya beramal dengan perkara di atas? Ada suara yang saya sertakan, Pak Ustaz, yaitu seorang ustaz rawatan Islam. Sebab ada seorang hamba Allah berhutang dengan saya, tetapi susah nak bayar. Jumlahnya sangat banyak. Mohon Ustaz beri pencerahan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bunyi suara ustaz tersebut dikirim dengan menyuruh yang amalan nak minta hutang dekat orang tu, kalau buat sendiri susah, kalau tak kena, dia kena belajar. Tapi kalau nak buat juga, gunakan surah Yasin je. Tulis nama dekat orang tu, namanya dekat kertas. Lepas tu tepat pukul dekat tulis dekat kertas tu nama penuh dia. Lepas tu tulis dekat kertas yang sama tu, inama amruhu iza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Lepas tu tepat pukul 12.00 tu, kertas tu bakar, sebelum bakar tu ambil wudu dulu. Ada ke kiblat, bakar niat dia nak minta hutang. Orang tu biar bayar hutang. Niat dia macam tu. Amalkan selama 3 hari, 5 hari ataupun 7 hari. InsyaAllah macam tu. barangkali kita dah dengar ucapan ustaz rawatan tersebut. Kalau kita ingin supaya orang yang berhutang pada kita lekas bayar, kita hendaklah tulis nama orang tersebut sepenuhnya. Kemudian kertas tersebut kita bakar. Pada tengah malam, hendak masuk ke hari berikutnya. Bakar. Kemudian disuruh minum lagi. Buat 3 hari, 5 hari, atau 7 hari. Hadirin dan hadirat, confirm amalan-amalan seperti ini tidak ada asas sama sekali. Dan bagi ustaz, tak boleh kita buat macam itu. Nabi SAW hanya mengajar kita bagaimana cara supaya kita mudah bayar hutang. Ada doanya. Sekarang doa minta orang yang berhutang pada kita dalam jumlah yang besar supaya bayar, tidak ada datang dari Nabi SAW kecuali doa. Minta pada Allah. Ya Allah, yang membolak-balikkan hati manusia. Engkau gerakkanlah hati si Fulan bin Fulan yang berutang kepada saya sejumlah sekian. Gerakkan hatinya supaya dia bayar hutang kepada saya. Yang itu tak jadi masalah. Itu namanya doa. Adapun menulis nama orang tersebut lalu dibakar kertasnya, kemudian diminum airnya abu tersebut. Bagi pandangan Ustaz, ini amalan-amalan khurafat yang perlu kita jauhi. Wallahu a'lam. Dan terakhir, pertanyaan yang terakhir yang ketujuh. Pak Ustaz, saya ingin mengemukakan soalan berkaitan dengan duit khairat kematian. Duit khairat kematian. Soalannya,
Adakah dibolehkan untuk anak-anak atau isteri si mati? Bolehkah anak-anak atau isteri si mati menggunakan duit lebihan khairat kematian untuk membayar upah lawyer bagi tujuan menyelesaikan pengurusan harta pusaka si mati untuk difaraidkan? Sekian dan terima kasih. Hadirin dan hadirat semua, kita tahu khairat kematian ini yaitu sumbangan tertentu bila kita mati dengan memberi caruman setiap bulan sekian atau setiap tahun sekian. Bila kita meninggal dunia, kita layak mendapat umpamanya 5,000, 7,000, 10,000. Namun yang layak menerima dah meninggal dunia, lalu diterima oleh isteri atau ahli warisnya. Hanya saja keluarga yang ditinggalkan oleh Allahyarham yang telah buat khairat kematian itu perlu proses peguam untuk melayakkan menyelesaikan pengurusan harta pusaka. Kita pun tak tahu secara detailnya. Pokoknya perlu peguam dan peguam perlu dibayar. Ternyata duit faraid tadi, duit khairat kematian kita pergunakan untuk peguam. Jawaban singkat dari Ustaz, hukumnya boleh. Hukumnya boleh. Malah bukan hanya dari duit khairat kematian. Segala urusan untuk melancarkan masalah pengurusan harta pusaka perlu bayar peguam. Juga boleh hukumnya diambil daripada duit peninggalan tadi. Sebagaimana duit peninggalan si mati boleh kita gunakan untuk urusan pengkuburan. Segala urusan perlu bawa umpamanya menggunakan kenderaan ke suatu tempat yang berbayar pun boleh. Padahal itu duit faraid yang perlu difaraidkan. Kata para ulama dibolehkan. Apalagi untuk faraid perlu ada beberapa urusan yang memerlukan keuangan. Lebih-lebih lagi lah terhadap duit khairat kematian daripada yang meninggal dunia. Boleh insya-Allah. Begitu pandangan Ustaz. Dan andai kata ingin mendapat second opinion, sila tanya kepada mana-mana Ustaz yang lebih mahir. Setakat ini itu pendapat Ustaz. Sekian dulu, mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada manfaatnya. Insya-Allah kita jumpa lagi nanti pada hari Ahad pagi, kuliah duha, yaitu tentang sosial dan kemasyarakatan. Perkara kelima yang kita perlu buat untuk menyempurnakan azam kita agar menjadi orang yang lebih baik pada tahun yang akan datang atau tahun 2024 ini. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang halal baik lagi diberkati, serta amal-amal yang diterima. Ya Allah, pada pagi ini kami telah belajar tentang keutamaan hati dan jenis-jenis manusia berdasarkan hati.
Ada manusia yang hatinya hidup sehat, ada manusia yang hatinya mati, dan ada pula manusia yang hatinya berpenyakit. Masukkanlah kami, ya Allah, ke dalam golongan orang-orang yang mempunyai hati yang hidup lagi sehat. Selamatkanlah hati kami, ya Allah, dari segala bentuk penyakit. Sebab hanya mereka yang akan selamat nanti di akhirat. Sebagaimana firman Allah, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Pada masa yang sama kami juga mohon dilindungi, ya Allah, daripada termasuk golongan orang-orang yang hatinya mati dan orang-orang yang hatinya berpenyakit. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.